Apa yang dewek? Panas. Panas dari tadi gue nungguin adem. Ya kalau ngomong apa? Lah, Perasaan deh. Tiupin dulu kopi mah. lah, orang mau ngomong dulu apa? Kopi panas begitu. Tiupin dulu. Iya, bukan. Iya. Bukan, Tadi suruh niupin. Ya, nah. Salah baik, tadi suruh tiupin. Bukan begitu niup kopi mah nih. Ya, tadi begitu kan? Gitu terus minum. Ya.